Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Banned militant outfit, the United Liberation Front of Assam Independent pra threatening ultimatum issue kurishe Bengali residents Assam laga jaga jaga te thakia khan ke. Kute tai khan demand kurishe ke Bengali khan laga stance clarify kuribole proposed separation Barak Valley laga opor next 60 days te. Publicity Secretary of ULFA Close I pra press release issue kurishe media logote Sunday din kuntu pra fresh debate olai jaishe. Release te emphasize kurishe ki Assam do various communities aro factions laga ghor ase, harmony te thaki kena aro itia separate Barak mati bole thakia pra region laga unity aro solidarity affect hoi jabo koishe. Press release pra Barak Democratic Front Chief Convener Pratip Datta Roy ke criticize kurishe kun movement ke advocate aro spearhead kure. Release pra koishe ki Barak Valley do Pratip Datta Roy laga ancestral property nohoi aro tai laga ancestors pra valley te eku contribute kura nai koishe. Pratip Datta Roy, Chief Convener of BDF pra tai laga reply do surprise hua janaishe statement opor aro koishe ki ULFA do Jorhat te jonom hoishe aro tai khan laga extremism do militant camps Bangladesh logote a cry out kurishe. India logote pra separate hobole kuntu 100 saal te bi fulfill nahobo koishe. Tai koishe ki detention camps khan demolish kurile, Citizens Amendment Act to implement kurile, Nagaland Register of Citizens, National Register of Citizens pra sob bona fide Bengalis khan tai khan laga list te dile aro jobs khan Bengalis Assam ke dile, BDF pra tai khan laga separate Barak demand to withdraw kuribo koishe. আসামের বাঙালিদের উদ্দেশ্যে আলফার একটা চিঠি পেয়েছি। এই চিঠিটা পেয়ে আমি আশ্চর্য হলাম যে তারা বরাক পৃথকীকরণের বিরোধিতা করছে, অথচ আলফা ভারতবর্ষ থেকে বেরিয়ে একটা স্বাধীন রাষ্ট্র চাইছে। তাদের সঙ্গে তো আমাদের প্রচুর ফারাক। আমরা তো স্বাধীন রাষ্ট্র চাইছি না, আমরা তো ভারতবর্ষের মধ্যে ভারতের সংবিধানকে মেনে আসামের মধ্যে একটা পৃথক রাজ্য চেয়েছি। তারপর আলফা সারা আসামের বাঙালি জাতির মতামত জানতে চাওয়ার কে? যারা যোরহাটে জন্ম নিয়ে বাংলাদেশের মাটি, বাংলাদেশের জল, বাংলাদেশের খাওয়া খেয়ে সেখান থেকে স্বাধীন অসমের আন্দোলন করলো, আজকে সেই বাঙালি জাতির প্রতি তাদের এত ঘৃণা কেন? আজকে তাদের যদি আমি প্রশ্ন করি যে আসাম তো এটা নতুন নয়, এর আগেও তো মেঘালয়, মিজোরাম, নাগাল্যান্ড, মণিপুর ইত্যাদি রাজ্য গঠন হয়েছে, বড়োল্যান্ডে সেপারেট বড়োল্যান্ডের আন্দোলন করেছে, তখন আলফা সাইলেন্ট ছিল। Ekta afsos ghatna te Tura Meghalaya laga North East Hill University te first year student Department of Agribusiness Management te puria Naga chokra ke October 8 te ragging kuria laga kissa bahar ulaishe. Reports laga hisab te victim laga seniors khan pra tai ke campus te ahia first day din te 1:30 AM nishina te tai laga hostel room pra alag room ekta te joborjosti loi jaishe koishe. Etu homoi current thakia nai koishe aro perpetrators khan pra tai khan laga face lukabole karne flashlight chulaishe koishe. Victim ke alag room ekta te loi jai kena tai ke Hindi aro English pra introduce kuribole dishe aro etu piche te tai ke kapra khan kholai kena photo aro videos khan loishe aro tai complain kurile etu pictures aro videos khan viral kuri dibo koi kena dhamki dishe koishe. Victim laga family pra etu laga opor te Kohima Police Station te FIR ekta file kuri kena ase koishe. Etu laga opor te Naga Students Union Shillong pra NEHU laga Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla ke ekta chithi likhishe aro perpetrators khan laga opor te 24 hours te action lobole ultimatum ekta dishe. Kintu ultimatum do khotom hoishe, hoile bi university pra etia tak eku action lua nai koishe. Kintu university pra Monday nohile Tuesday te reports dibole laga assure kurishe koishe. Student union khan aji aro university te etu laga opor te khota kuribole jabole ase. Etu incident laga opor te Angami Students Union khan para bi condemn kuri kena ase. Etu Hornbill TV para Naga Students Union Shillong laga General Secretary logote khota kuria hunibo. Could you please tell us more about the incident and when did it happen and how? Some details on that, please. Okay, that incident, it happened on 8th of October. Right. At Tura NEHU campus. Right. So the victim, he's a first year student of Department of Agri Business Management. Right. And on the very day, the day he came to his hostel. Right. It was around midnight, around 1:30 to 2 a.m., that his seniors came knocking at his door, and then he opened his door, and unluckily the current was not there. Right. Then his seniors, they just on the flashlight so that the victim cannot recognize their faces. Right. Then he was taken up to another room, and they let him introduce himself in English and in Hindi. All right. And then after that, the perpetrators, they made him naked. Right. Made him naked by saying that, "You Nagas, you used to dance naked, so show me how you people dance." That's what they said. All right. And then the boy, out of fear, helpless, he just stripped off his clothes, and then he danced. And at the same time, his seniors made a videos of him and took a pictures of him. All right. And then after that, they warned him that if he said anything to anyone, his videos and pictures will be viral in social media. All right. And then with fear, helpless, the victim, the next day he fled back to Nagaland. All right. And then he, along with his family, he filed an FIR in Kohima. Okay. At his native place. Okay. And then after getting this kind of information, the Naga Students Union, we took no time, but we took it to the Vice Chancellor of NEHU. Right. We gave a memorandum and ultimatum to the NEHU, 24 hours. Right. If they don't take action within 24 hours, then the office will take its own course of action. Right. But even after our ultimatum, there was no positive response from the NEHU side. Right. So we went back again. The second time we went back to visit the NEHU VC. They promised us that they'll set up an action committee and they'll send the team to Tura for investigation. All right. And they gave us time till Monday, or by Monday or Tuesday they'll give us the report. All right, all right. So we are just waiting for that, and we hope the positive outcome will come. Right. So since today is Monday, will the report be out? Are you guys expecting the report or action from the university, or how is it? Yes, since they've given us a word, so we expect a positive outcome. Right. And we are going right now. We are heading towards this NEHU VC to get the information. All right. So by that only we can know whether they have actually bring out the solution or not. Right. So according to the information that the union has, it's that no one, none of the seniors, none of the perpetrators have been identified also, is it? No information about it, right? Yes, the local police, they're under investigation. All right, all right. Since NEHU, they are not so much serious about it. Right. And then the comment that they gave was like, how can we file an FIR against our students? That is what it was said by the NEHU authority. Right. So now we are getting news that this West Garo Hills, the police, they are going to investigation. They are going for investigation. All right. Even though they don't file an FIR. Okay. So what if the university, since the union has already given an ultimatum and the university has failed to put up actions as of now, if this keeps happening, if they don't take up any actions, what is the union going to do next? What is the next step that the union is going to take up? We have given an ultimatum, and the foremost priority will be in that ultimatum will be for the victim's placement in any kind of institute. Right. Since he won't be able to go back in Tura and study there, So we have, in our ultimatum, we have given to the VC that to arrange in any kind of institute for the victim's seat of whichever course he is studying. Right. So if the response doesn't come out in a positive way, the office of the Naga Student Shillong will take further step ahead in delivering justice to the victim. Aro Water Manufacturers and Suppliers Association Dimapur aji press conference te media khan ke kotha kura homoi koise ki 39 Manufacturers Association laga niche te register kuri kena ase aro kun kun register kurise tai khan RO Dimapur laga label aro yellow color laga cover aro hologram thakibo koise. Association pra action committee ekta form bi kuri kena ase aro etu committee pani do sapha pra manufacture kuria ensure kuribo koise. RO water manufacturer khan tu le satta atta nishina Dimapur te thakise. To tineka kuri kena birai birai problem bishi face kurise. Itu time te ami khan ji hole bi itu tu le association ekta form kurile bhal ase koi kena ami khan log pai kena association ekta form kurise. Itu le 2019 te. 2019 te ami khan la association form kuri loise, tineka kuri kena ami khan bi ji hole bi quality water manu ke dibo lage koi kena ami khan maja te bi ekjon ekjon la factory visit kuri kena kunba biya thakise koile tu itu tu biya ase, kunba bhal thakise koile tu oh itu bhal ase koi kena ami khan tineka kuri encourage kuri kuri itia tu le ami khan RO water manufacturer khan tu le ami khan itia tu more than 30 hoi jaise. To age te hole bishi hobole thakise, hole bi itia tu le itu district creation, new district creation nimite Niuland khan nohole bi Chumoukedima khan enika kunba tu le yeti member nola hoi jaise. To itu khan milaise koile tu bishi hobo, hole bi itia Dimapur district RO Water Association te milai kena thaka khan tu le tai khan bi kunba tu yeti bi ase, hole bi kunba tu nai. To milai kena ami khan tu le 39 RO, itu manufacturer 39 ase. To 39 RO manufacturer pra yeti Dimapur te itu city pura cover kuri kena manu khan sob nimite bhal pani dibo koi kena pani di ase. Hole bi yeti ami khan problem face kura to itu tu business bi business ase. Hole bi itu business te kunba manu khan to le ekdum biya wala pani bi loi jai kena manu ke jugai jugai kena ekdum sosta dam pra bikai thakise. Itu pra ami khan itu khan check kuribo koi kena ami khan bi factory factory sob bi visit kuri thake. Aro ami khan maja te bi ekta itu action committee koi kena ekta form kuri kena action committee khan pra factory sob check kuri thake. Aro kun kun badmas kuri thakibo, ami khan tu le itu khan tu le town te itu khan pani sell kuribo nadibo koi kena ami khan tu le itu check kuri thake. Kile mane itu pani tu le city health tu le itu he ase. Itu biya pani khaise koile tu sob manu bimar hobo. Itu nimite ami khan bi ekdum hushiar kuri kena ami khan itu check kuri thake. Aro with the help of PHE department, tai khan ekta laboratory ase, tate ami khan time to time itu water quality tu le test kuri thake. To tineka water quality test kuri kena enika ami khan tu le choto moto business, itu le bishi dangor business nohoi, actually so to say itu le cottage industry nishina ase. Ami khan la yearly transaction bi ekdum kamti ase. To tineka hole bi yate bishi bar Naga educated unemployed khan bishi modot kuribo pare ase. Sob manu uniform nakurise koile tu alag alag kurise koile tu pani bi ekdum biya pani bi market te ahe. Aro kunba tu le media te bi itu pani biya ase, itu biya pani yate paise koi hole bi ami khan dhuribole koshish kore hole bi napare. Itu nimite ami khan cap tu le ami khan uniform kuribo banabo koi kena ami khan la jar la cap tu le uniform banai dise. Ami khan number one, ami khan base kori kena association khola to hoile to, to provide, to supply safe and certified waters to all the consumer. Etu ekta. Number two ase ki, etu ekdam reasonable rate te sobke pohochabole, to make sure that it is not overpriced and underpriced. ekta normal price te. Etu karne ami khan wholesale rate te, wholesale rate to 30 rupees para diye, aru retail to 50 rupees te jai. Aru number 3 te ahibo, ami khan etu president para koa nisina, especially jobless young people khan karne etu opportunity create kuri dibo karne. Aro ase ki ami khan administration khan logote bi ami khan collaborate kuri kena as and when situation arise, tai khan logote bi collaborate kuri kena ami khan kam kore. Etu te base kuri kena ami khan laga association to form kura ase. Aro yate ami khan aji press conference dibo, etu piche te from tomorrow ami khan etu association laga official label introduce kuribo. Yate ase ki association laga registration number ase, manufacture date ase, sab yate ase. Etu karne etu sai kena, etu na apni khan bi question kuribo pare. Etu ekla nohoi kena, etu cap, etu 20 liter jar muk te bi yellow cap ekta thakibo, aro etu round, middle te round te association laga hologram ekta thakibo. Etu tu ki karne etu duita bi dia ase koile tu, label bi dia ase, hologram bi kile dia ase koile tu, etu water quality tu check kuribo karne, pani tu koti para ahi ase, etu check kuribo karne. Etu ami khan hali kena cholai ase. Cap tu already introduce hoise, label tu ami khan kali para etu introduce kuribo. Etu nimite sob manu etu sai thakibi koile etu bi janai di ase. Registration kura time te moikhan, especially moikhan documents tu thik thak ase na, etu first sai. Water testing report, trade license, aro tate para moikhan documents ki ki ase, etu khan sob takhan ke koi kena, etu dia piche te moikhan verify kuri kena, etu piche te moikhan aro committee, action committee ase, moikhan spot verification bi jai kena, sob thik thak hua piche te etu moikhan registration tu diye. Tu etu etia koa nishina moikhan etia 39 registration ase etia Dimapur te. Tu etu la registration la part etu ase. Aro moikhan etu action committee koi kena moikhan ek convener para, tai para head kuri kena action committee ase. Etu action committee tu ki karne moikhan action committee bunai kena ase koile etu tu moikhan specially etu tinta charta issues te moikhan etu main action committee para tate etu sai. Tu first tu market te price manipulation, market te price ekdom kunba tu low rate para bi bikai, aro kunba tu khushi khushi. Etu karne moikhan strictly etu price manipulation karne etu action committee para jai kena etu khan sob tu sai. Second thing, moikhan etu water quality, water quality kinika dia ase, etu moikhan bi action committee para khan jai kena sai. Ekta eni bottle sapa na khai kena pani olop letera thakishe, etu khan bi moikhan jai kena verify kuri kena kun la plant te nohoile bi kun la factory te etu ani ase, etu khan moi khan sob jai kena etu tate jai kena deal kuri kena moikhan letera nohoile bi unhygienic thakishe koile moikhan jai kena moikhan tate para moikhan la bylaw te ki ase etu para enika moikhan deal kuri kena moikhan etu association la bylaw hisab para moikhan etu fine tu nohoile bi etu moikhan action tu loi. Aro third tu any market te kiba issues ahishe koile, etu khan moikhan action committee khan jai kena etu issue tu phat action committee khan hi tackle kuri kena etu issue tu action committee para sai. Etu karne moikhan action committee tu main role tu etu khali etu tinta te main focus kuri kena, first koi nishina price manipulation, second hygienic water, aro third one tu issues ki ki ahile bi etu action committee para moikhan enika sai kuri kena etu ekbar clarification dia ase. Aro koi nishina etu specially moikhan hologram la kotha koi ase. To hologram tu moikhan ki karne hologram laga ase koile etu moikhan tu ekta uniform, ekta moikhan la identity na, security, etu ekta security thaka ase. Etu Jar la cap tu itu ase. Itu cap tu hole market te kisim kisim color bishi pabo. Hole bi ami khan tu hole uniform banabo koi kena yate association pra itu cap banai kena ase. Aru yate center te ami khan hologram, hologram koi thaka tu hole silver color yate hologram chotu ekta ase. Tu thumb size iman chotu ekta ase, ami khan itu alag banai kena ani kena yate paste kuri kena rakhi di ase. To yate association te 39 member ase, khali 39 member khan para he etu chole. Aro ami khan la member noha khan tole etu nachole. To yellow cap with hologram thakise koile tu ami khan association la member ase. Jar te aro etu bi thakibo, ami khan la common label ekta thakibo. Yate wholesale rate tole dia nai, hoile bi MRP tole 50 ase koi kena di ase. Hologram tu etu tu copy paste nohole bi etu tu hologram tu etu tu copy kuribo naparibo. Kile bi etu tu hologram tu tai tu koishe moikhan ekta moikhan la password nishina ase etu tu. Kun bi etu tu without tate etu bahar para ahe. To kun bi hologram tu etu moikhan bottle etu khan bi moikhan tu bottle cup hoile bi moikhan jar la hoile bi etu tu duplicate banabo paribo. Nohole bi etia koishe label hoile bi etu tu copy paste kuri kena etu duplicate banabo paribo. Hoile bi hologram tu etu tu moikhan etu tu ekta security, nohole bi ekta moikhan la uniform, moikhan la identity, etu para hologram tu moikhan tu enika use kuri ase. Aro kun hologram tate hologram nachanai thakibo, etu khan tu moikhan tu unhygienic na. Nohole bi etu moikhan tu etu tu water etu hologram nathaka khan tu moikhan tu etu tu accept hi nakore moikhan la. Etu karne moikhan hologram tu etu tu specially moikhan security reason nohole bi moikhan uniform la etu para moikhan use kure koina etu hologram la bi clarification tu dia ase. Aro label la tu koishe kunba enika questions moikhan ke bi dui bar tin bar enika questions kurishe. Aro to khan la etu jar te etu ini price bi nai. Aro koishe etu tu manufacture la etu kiba bi to khan tu details nai. Ene karne moikhan tu moikhan sob kotha kuri kena etu moikhan label tu, koishe label tu bunai kena etu start kuri kena kali para enika market te ulabole ase koina etu clarify etu dia ase. Congress leader Rahul Gandhi poll bound state Mizoram te aji aishe, tai Mizoram state te candidates khan nimite campaign kuribole karne. Mizoram Congress Media Cell laga chairman Lalrem Rauta Rantle pra koa tu Rahul Gandhi Agartala city pra Aizawl te helicopter pra aishe. Rahul Gandhi Chandmari Junction pra Raj Bhavan tak 4 to 5 kilometers laga path yatra kurishe aru governor laga ghor osor te rally kurishe. Rantle pra koa tu Tuesday din Gandhi pra Aizawl te party leaders khan ke log kuribole aro press conference bi address kuribo. Gandhi state laga southern part Lunglei town te bi jabo aro public meeting lobo. Rahul Gandhi pra rally address kuri homoi koa tu olop moina age te tai Manipur ja homoi dikhia tu BJP pra Manipur state ke sob barbad kuri dishe. Gandhi pra aro koishe ki Manipur tu etia ekta state nohoi kena duita states hoi jaishe. Tai aro koa tu Manipur te manu khan ke bishi morai dishe, maiki khan ke molest kurishe aro bacha khan ke bi morai dishe. Hoile bi moi khan laga Prime Minister tu Manipur te jabole eku importance nadikhe koishe. Yeah, some months ago, I went to Manipur. Rei vak lo a kalta khan Manipur ah te ka han kal a. And I could not believe what I saw. Ka han hmu kha thil awi awm pawh har ka ti a. The idea of Manipur has been destroyed by the BJP. Manipur kan ti kha an ti chhe vek tawh ni BJP ho hian. It is no longer a state. It is now two states. Khilai khi state pakhat a awm thin kha, tunah chuan state pahnih a awm ang an ti ta a ni. People have been murdered, women have been molested, babies have been killed, but the Prime Minister doesn't find it important to travel there. Khilai tuartu tam tak te, hmeichhia te leh pawisawi lo te an tuar a, an thihna karah khian he kan Prime Minister pui ho hian a enga tan mah a ngai lo a, lu pawh la ti thak lo a ni. It's amazing to me that the Prime Minister and the government of India are so interested in what is happening in Israel, but not interested at all in what is happening in Manipur. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.